Für die Aktiven vor die völkischen Liste. Thank you.